Tui khau khe ma, tui khau khe ma. 2-3 bosor kaha. Khe nang para rao le supply rao tma rao le kroi de? Supply mo no tui ri le supply khe mo no. Tui se ri khe ya khe. Mane ang samchimo khe nouh no se, aini bo panda wo personal. Nouh, nouh mai ya kho? Mai ya kho. Nouh pho no kroi. Bo lai basi, basi selection khe ye basi, basi Bru manang ni pa. Abo tonma nini nouh aro nini nouh klái sing ya. Keha pho ang no le mui torom ya. Acha, bo nang ponchai le bo. Tulu le mai yo, ro le mai ya. Oh. Hing khe boro de nang tui pho nung lai? Boro pho ba ma sing khe thaoh se thanng. Hing khe boro ni khui le nang le kroi ne tui ro? Horo le? Masing le tui tang se ro le. Masing rao le tui le bre? Tuisa ni tui kchaoh nung ha tong. Joto no chini Times News channel nai tongnai takhum khurao no joto no khakchang ou. Tini chung phai ye souhphai ha Damsora, bo 8 kilo hingma zaga wo chung phai ye souhphai ha. Boro ni tui brang nunglai jao. Ro para khe tui kroi, supply kroi hing ye sakhnari ro. Ano bo brang bai, abo tui khaunai brang bai chung kaukma salai nai, cameraman ta sa phathing di. Hing khe boro nang khaumo le bsa rao bali phai ha la nang rao? Boro bal chung khaumo de. Tui khau phaima. 2-3 bosor kaha. Khe nang para rao le supply rao tma rao le kroi de? Supply mo no tui ri le supply khe mo no. Tui se ri khe ya khe. Khe nang ro bsa poribar rao kano to boro? Ro poribar 20 poribar. 20 poribar. Emne khe ma para hing bo nang tong bo? Mapang Bidadon para. Bidadon para. 8 kilo. Hing khe boro nang phaimo le bsa rao bari kha, bo tui khau phaimo, aro wa tui nai phaimo. Boro tui, o, pai nai tui ma nai kho. Fine, fine, chini 3-4 ghonta kha khe ye ma khaulai jao. Namo le, namo le, zaga zaga wo no, zaga zaga wo no, government ba sorkar, Tripura wo ba, boro chini Tripura wo, mane, tui ni baoh ye, ba zaga wo ri ha. Hing ye chung khnamo ba, ta nang sa pha, chini nang para le supply se kroi khong khnamo ba. Sorkar no le tma kauthai tma no kchaih nai nang, sorkar no. Tui ni baoh ye. Tui ni baoh de, tui no bo khe supply ri naima khe no sa hi. Hamchu ou. Tui nouh ri naima khe. Tui nouh ri ye supply. Ri ja ning ja thou. Ning ja thou. Hing khe tre le bo nai tongnai rao takhum khurao no le tre le tma kau kchaih nai nang, boro tui maha de na tre pho de. Tong de no, nang no current rao le tong de, ro para rao le. Current le tong. Current le tong ou. Hing khe lama rao le bre, bo nang ni side pide lama. Lama chaya. Longdi se hing thanng nai. Nang para rao le school rao le tma rao le Anganwadi center rao para, abo din ma rao khe le tong tong pho nang para rao le. Rao le school pho kroi. Current pho kroi ajang na tong ou, nang para le current le. Current pho da souh wa da souh ya se. Khe ta nung le sorkar no le tma so kchaih nai? Ma tma ja kroi tong. Ma kchaih nai. Nang ni khokchuimo ma no abo no sa nai. Khe current souh ya souh ri naima, lama hamya ham ri naima, tui kroi mai naima, bo dei ma no samchu ja ou. Khna khna chini, jani, chini aha no sa khna rimo. Chung no tui ri ja di. Tui supply rao pho point khe ong ja khe hamja no, gonta gonta chung naikha tongnai nang ya khna khna. Hing khe bo tui le yong rao le, yong pho se tongmo nuh phi le, bo yong nangma no pho de, nang bo no pho de ma nung ja. Ma nung ou, bo yong nangma no pho no. Tuisa ni tui kchaoh no no ma nung phi ja ou. Hing khe bo ang le tao nuhmo le pa yong sroh khe se nuh tong mi. Bo yong no ba, mem nang, mem le totma rao, ma rao khe le tong de tong. Akoi ri rao bai no tol khe tol nuh nai ha. Tol le tol lai ou de na. Tol phuh tol, tol ya phuh tol ya na. Tolnai khe bo tol ya. Hing khe bo nang le bukti block ni under klái bo? Bo de. Bo Damsora block. Oh, bo nang khe Damsora block ne. Hing khe bukti panchayat ni under klái bo nang? Piplasora. Piplasora GP. Panchayat de? Hing khe bo nang Damsora bai le bazar le mja mja pai tong nang? Msa gari bara rao le msa mari nang? 30 taka. Kholpheh chi? Ron ching yo Damsora bazar thanng nai khe. Hing khe nani GP khe bo Piplasora. Nani block khe bo Damsora ne? Damsora. Khe current le town jora le tong ou de? Town jora le je mai nai le tong ou. Atai yak mai si. Mai ya bo, mai ya. Lama suh ya ma rao bo. Acha. Hing khe bo si hin Nai tongnai rao no mai chai nai no. Tei rao mai ya ma. Hakcha ha no tono sak nai mo. Nini mo no sak sak. Bo para ni ne. Ata nung boro wo tongmo le ma khe ja tong klái? Ang khe ani broi, ro kati phaimo de. Ate emne 2-3 ghonta tui ha. Tuisa bangra thou, tuisa bangra thou hing ye. Tui sroh nai singmo bai, pura 3 ghonta tui katui ha. Khe tui mai ya hing khe taoh pho. Obo tui nang, obo tui nang khe. Kola tha le khaupai tui ha, tre no o pho no tongphi kho. Ong ye tui no sa nai sing tong kau na. Hing khe nung le mkoih bu bata rao le mai de mai ja? Bata mai ou. Je bata moha mai ja ou. Tre le maha pho mai ja ya? Maha pho subida pho kroi hing khe. Nung le ma broi rao le laha de, nini poribar le tong de? Aini broi tong ou. Acha, hing khe brekhe brekhe chálai paiphi, brekhe brekhe nunglai paiphi tong? Bini nouh wo bara rao ri ye, bini nouh wo bara rao ri ye, ang aini bata mai wo bara ri ye. Bini nouh wo dukan rao sasu. O tui thaiha, biscuit phuhha, abo dei ma rao khe tuisa ye ang chá ye tong ja ou. Hing khe ang so, mane ang samchumo khe nouh no se, aini baoh panda wo personal. Nouh, nouh mai ya kho? Mai ya kho. Nouh pho no kroi, hing khe bo lai basi, basi selection khe ye basi, basi bru manang ni pa. Abo tonma nini no aro nini nouh klái sing ya? Keha pho ang no le muito rom ya. Acha, bo nang ponchayat le buktui ponchayat? Chini ponchayat khe Piplasora. Piplasora ponchayat. Nang ni block khe buktui under wo klái bo nang block? Chini block khe aro no klái tong ou, aro side no. Damsora. Damsora block ne? Acha, nini mung khe? Aini mung khe Pustoram Reang. Pustoram Reang. Mane nini para khe? Aini para soso khe Khogendro para. Khogendro para. Hing khe taoh boro sing yo, nung nouh mai ya himo taoh boro wo? Ahi, ang le boro le emne phaisa ye bini nouh bara la ye, dukan ri tongphai kau se. Para so le aja? Aini para so le Khogendro para. Acha, chung jebo nai tongnai rao, brang no sanai je nung nouh buskang mai ni ong ja thou hing ye. Hing khe, mane, ang dei no aini bihih pho chája ya. Hing khe ang pho no are ja, abo ong ba ye chune. Mane keha bo. Hing khe nung mkoih bu nuh ya hing khe, ma hing khe toi rao le brekhe brekhe khau, brekhe taoh nung toi khau ni phaimo le brekhe tinang phi nai? Ar no, kaprong kma kmi abo aini mphaiyong song rao tongpai ou, hing khe brao no tuibi ma phai na. Acha, hing khe taoh bo being thing le pa supply rao pho mai ou tong ou. Boro nang para le supply le khe de khe ha ba tong tong? Chini para le supply le khe le khe ha, to pho toi chalu khe ye keha no, keha pho bo no jai khe khe nai khe. Acha, bo khua de taoh bo nang toi pho nung toi pho boro de khu? Boro no nung pho nung ou, boro no khau pho khau ou, boro no toi pho, o kam dei khe bo ku pho kuja ha, hor pho ma phai ou. Hor ni 9ta 10ta rao pho bahcha ye ma phai ou toi kalai ya ni. Akhe phai khe jepho 2-3 ghonta, akhe de ma tong le? Akhe ma tong ou, naising ye ma tong ou. Hing khe, o toisa bai palai kma kmi naima bo ong ya, bo khe toisa bo pamo kroi. Abo khe bo ye naising ma tong ou na. Acha, hing khe bo abo tai pho nung saha chung no nouh pho mai ja ya kho ang le. Hing khe nung jogajog le office rao le, panchayat office rao bai le, secretary rao bai le ma de malai ha nung? Bo nouh ni tui ye. Bo nouh no tui ye ang secretary bai malai ha, malaimo no. Kma hing sa secretary? Kma mung? Secretary kma mung? Secretary ni mung ang no buju khe pau thanng ha, ang pho baluhmung thanng bo ye sob somoi bo thanng ye malai ya. Chini Bru de na buktui zaga ni secretary bo? Secretary khe bung khe Bru se ong ya, uaingsa se. Piplasora de? Piplasora GP? Kma hing sa aphuh nung no? Bung khe sa ou, ang khe saha na ska. Chini bipolango ni bini pho joto nuhmai pai ba, hing khe chung no pho nuhmo ha le rija di hingmo no. Hing khe chini abo dei khe nuh ri nma bo panda le chini thing yo report kroi hing sa ou na koi bung. Ale nini mkoih nuh ya ongmo nouh no le sa ya le. Bru mung khe se nouh mai nma ni nini le mata rao le nini job card rao, Aadhaar rao, account rao pah tongpai ou de nini? Pah tongpai ou ne? Nung aphuh wo secretary no tinang de phnuh ha? Phnuhpaimo no. Aini bo job card hingmo sisi. Rega ma tang ha le. Abo rao pho phnuh ha nu, account pho phnuh ha, Aadhaar pho phnuh, abo dei ma rao phnuh ha de no? Phnuh pai ha. Nini le ration card de tong? Ration card kroi kho. Family register le tong tong? Abo pho arwa. Arwa pho khela mai ya kho. Hing khe spon loge tong tong nu? Ang khe ration. Amung song loge tong kho. Mma song le nuh de mai ha? Amung song khe nuh mai ha, maimo no taoh wo tangpai mai ya kho. Tma bo tangpai mai ya? Brao khe poicha rao pho no hah ya, hing khe being tangnai rao pho no saohthaih tang ya ba ye, brao pho nuh pai ya kho na. Amung song tong, ro chung Nini bsa le khrouhsi ka? Aini le bsa le mai ya kho, chung lalaimo se 5 mas chouh kho se. Acha, acha. Khe nouh la mang pho family register nang ou, lekha kapai nai nang ou, ration card mma song bai tong khe le, abo khe le gothe ya nai, nu family register alka khe skaoh ye toingmo khe mai mani tong ska. Acha. Khe nini mmung khe? Pustoram Reang. Taoh bo nung, taoh bo, taoh khe taoh nung tongmo bo para le khe? Bo para khe, mungnoi ka tong mi hing khe soso boro wo purbe wo mmung khe khe tongmo khe Bidadon hing ou. Hing khe ada khe bo boro wo 8 kilo pho hingphi ou. Khe para lekha wo kamo le 8 kilo hing de ka na tma hing ka? Bidadon. Bidadon para. Bo. Khe khakchang ha khe. Nini mmung tma se sakamo? Pustoram Reang. Taoh pho bsa baluh thanngnai ha si ya. A naising tora naising tha.